Askikipan taqinitaki, walikiskaptati, mä ak fútbol tuqit yatiyäwinakampi sarantañäni. Primera División de Bolivia, torneo clausura yant'äwinxa masüruxa Independiente Petroleroxa Universitario de Vinto tamampiw anatawayi. Nayrïr golaxa Universitario de Vinto tamatakiw purinxa. Kunatixa 40 k'ataruxa Luis Cárdenas jupaw gol uchanxa. Ukat Jonathan Cristaldoxa Independiente Petrolerotak penalat 45 k'atar gol ucharakinxa. Ukhamaw aka anatäwixa tukt'ayawayxaraki. Ukhamäsinxa Independiente Petroleroxa kimsat mä puntuk apsuwayi. Jichhayp'uxa Wilstermann tamaxa Palmaflor tamampiw anat'awayi. Niyasa 2 gol 1-ruw atipt'awayi, nayrïr golaxa Wilstermann tamatakiw puri. Niyasa Wilby Barbosa jupaw 25 k'atar gol uchanti. Ukat payïr pachanxa 51 k'ataruxa Wesley da Silva jupawa Palmaflor tamatak gol uchanxa. Ukampirusa Wilstermann tamatakixa Carlos Áñez jupawa 71 k'atar payïr gol uchantawayi. Ukhamaw Wilstermannaxa atipt'awayi. Ukat ukhamarakiwa Real Tomayapumpi Royal Parimpix anatt'awayapxi. Niyasa Real Tomayapuw 2 gol 1-ru atipawayi. Nayrïr golxa Chactur jupawa 5 k'atar uchanti. Ukat 15 k'ataruxa jupa pachpawa payïr gol uchantaraki. Ukat Royal Pari tamatakixa Garcha jupawa 89 k'atar uchantawayi. Ukhamaw Real Tomayapux atipawayi. Jichhaxa Oriente Petrolero tamaxa The Strongest tamampiw anataski. Kawkïr tamay atipchini. Milan tamaxa pä anatirimpiw qhipa phaxsinakax aruskipaskanxa. Ukampirusa janiw aka anatirinakax purirjamäkiti. Niyasa maynïrixa Sven Botman jupaxa Newcastle tamaruw sarxi. Ukat Renato Sanches jupaxa PSG tamar sarirjamawa. Ukhamäsinxa jichhaxa Douglas Luiz juparuw munapxi. Aka anatirixa 24 maraniwa Aston Villa taman anati, ukat contratopax jutir marakamakiwa. Cristiano Ronaldoxa Manchester United tamar mistuwip mayi. Ukham The Times yatiyir tamax yatiyi. Ukhamäsinxa jupax mä temporadat aka tamat sarxañ muni. Kunatixa janiw kuna títulos atipawaykiti. Ukhamarak janiw Champions League yant'äwir mantañ atiwaykiti. Aka anatirixa 37 marani sasa, qhipa maranakaxa gol uchakipuniwa. Kunjamachiniya. Frenkie de Jong jupax janjamakiw Barcelona tamat mistuñ munkiti. Kunatixa Manchester United tamaxa pasir semananakat aka anatirxat Barcelona tamamp aruskipaskixa. Ukampirusa jichhürunakaxa The Athletic ukatakixa Chelsea tamaxa aka anatirir munarakiw siwa. Ukhamaxa aka anatirixa Barcelona tamat mistchini jan mistchini yatisxarakiniwa. Henrikh Mkhitaryan jupaxa Inter de Milán taman anatani. Aka anatirixa inakiw puri, kunatixa Roma tamamp contratopaxa pasir phaxsiw tukt'ayxanxa. Jupaxa 33 maraniwa, pasir temporadaxa phisqa gol uchanti, ukat kimsaqallq golanak uchantayarakinxa. Real Madrid tamampixa kimsa anatirinakaw renovapxani. Kunatixa machaq contrat rejentapxani. Jupanakaxa Eder Militao, Rodrygo Goes, ukat Vinicius Junior jupanakawa. Ukhamäsin salarionakapaxa jilxataniwa. Dani Ceballos jupaxa Real Madrid tamampixa jutir marakamaw contratuni. Ukampirusa jupaxa aka temporadaxa aka pachpa tamanwa qhiparaspa, jan ukhamäkaspaxa Real Betis tamaruw saraspa. Jan ukaxa yaqha jach'a tamaruw mistuspa, ukampirus Real Madrid tamaxa janiw jupxat yaqha anatir tamamp jichhakam aruskipkiti. Kunjamachiniya. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntäw taqinitaki.